Би аймандағы сос пилтірі Ашық тигір алтындағы музей Хакас Республиканың ең шит музейлерінің пірсі. Бүл ол 6 жылы сезоны тоқшы. Шылсай бер келпарып сатқан кізлер саны ненже-ненже мұңа шит бірші. Аны музейнің ұстық баста тоқсты аймық басқа оңдайларының апар жатқанының балғылыстырарға шарер. Пұқтыр сос пілтерінде 7 мұң азыры алжы болған. Тун пайрамза, я үртін той засыхчап, спрай ауларды санапшып, кызлерді, кемпістін хады, ну, тоғынған. Хажен үртін той за парчап, біз тоже мастер-кластер апаршып сандары, астамах күзідігі апаршып санары, біз оларды тоже санапшып. Келек айды музейлер күні танықтал шатқанда, көп музейлер асық әсіктер акция іртіргенер. Сос пілтеріндегі музейінің тоғынжылары ол сөрімге қозылып, өдек азнада шарлық едіпскенер. Аны істіп, кізілер асқы сайманың өнетін келпірғанар. Алжыларға құртойық тастың палызын, алтын аршолыны, пост қараның көріп паларға шапсық болған. Кепшу қостыра құртойық инай ағбыны кезірі сегіргенде палызын суға түсір салған. 10 жылмының алынды пірпалықшы аны суқ түбінде көрсілған. Ал шутажылары тасты өменін көйдіріп тұрғы салғанар. Соның пи айманын ұстық баста, сос пілтерінде музей азырға жарадыға алыпсыған. Алтын аршол аның өн экспонады болпарған. Біз мұнды қон шығал, сұғылы кезір болбапс, ақайдық істік жүр болғын. Еже бабаларын ғайлыншым, бұстың соның жи, баларын мұндық жерде алшүрдіңір, көрдіңір, үйгіретсіңір, босының кейбірлер. Музей алжыларына Хайдида бұрынғы пішіктер пазылған тастырны көйісчелер. Олар бұ орынан 3 километр арықты алтын күл қазынды табылғынар. Итсе өн тастар, мен соғдағы Шерсоқ үгіренжан музейді тұршалар. Бұ оларның қобырғыны. Жанзы сос пілтеріндегі музейінің сенін бірде түзірбенже. Асқы салынан чұқтыр жазы Михаил Едемешев бер екінші қате келпірді. Ізінші қалғын жазыны немес. Прихатав курбал за принимен и гусфедом. Их кенджезен гидзен, их кенджезен пилвочезен. Панам гидзен, ходить филер. Шах сыднимен, книга на хэгрзен. Унгатав курбал, унгатав нанимен сыхша. Мон так был зидан дикух. Аз хасихтер гонунде, алжаларна идёк хакасионанан көктиригилеринан таныстырганар. Шох оларнан пудызнен ербарган, болган инструментын өнін истеп алар оңдай берілген. Мұнды оларыны босқа да сынып көрерге жарытылшы. Үдек шарир Хакасионының кейбірлік астаман босқа темнапаларға аның тадин піл көрерге. Қылғын кізе үдек аймық сувенирлер сатылшы.